Akatundwa na mando kutulukiranso pa radio. Muli bando paseni moni mukuendera pati muli pati. Zokumbaza ntima zimakhala zambiri ndaziziwa. Zokumbaza ntima zimakhala zochuluka. Pakala kuweluka muzinchito. Pena mpamena kuthamangira muzinchito. Nditakula chigali moto. Kuthamangira kunchito kuti mwina kapena moyo nkusunthikako. Nditakwera ndege. Nkumakhumba munthu atagula njinga moto koma kuyang'ana malipiro sakukwanira yaya. Nditakula njinga ya moto. Ayang'ane pompo malipiro aku skulu. Ayang'ane pompo anthu kunyumba. Ayang'ane pompo afuna agule chimanga. Pompo fereleza wa makolo. Salale sikukwanira yaya. Muli bwanji mukuendera pati muli pati. Ati ntima sukhuta yaya. Ndaonera makalaliki amene akugulisa pano fetereza. Sakukhutisidwa ndi malipiro awo. Ndiye pano ali pakala kubera azigogo osauka. Ma 70,000 akuti ngati mufuna kuti mugule fetereza amene mpereke 70,000. Makalaliki okuba. Makalaliki opanda chisoni. Mwataona kuti mabwana anu amene akulembaniwo. Mabwana anu amene akulembaniwo. Tikuzuwa kuti ndi andale. Chifukwa akadakhala kuti mabwana anu si andale bwezi pano yaina ino atakuchosani ntchito. Koma poti muli mkaphwa mwa anthu andale. Tayifufuza kuno ku radio lomwe kuti makalaliki watu ali mkaphwa mwa anthu andale. Muzingoona kulimbana nawo ena wa mabwana awo ndi omwe wa ma-MPwa. Ena mabwana awo ndi omwe wa mzindunazi. Ndi amene apezesa kaganyo kameneka. Makalaliki okuba. Ndalama zokumango nyengeranso. Mfumu abe pompo 3,000. Abere anthu ovutika. Kalaliki opanda chisoni abe pompo. Zona tili pa chiwaya. Pano amunyanani angoyimika manja basi kuti apa ndiye tili pa chiwaya. Muzikutisidwa ino amana. Muzikutisidwa nadi ino chemwa. Muzikutisidwa ino chimwene. Musamapange zinthu zobalalika ngati mulile wana. Ntima sukuta. Ntima sukutisidwa. Ntima sukuta. Wapabanja kusilira wakubala kusilira wapabanja. Soze ntima sukuta. Wonjina kusilira wagali moto kusilira ndege. Soze ntima sukuta. Muli bwanja Yohane Ponkwende upaseni moni. Muli bwanji kumeneko kwa Luka Rostenberg. Nyamato wapa ntombondera trading konko ndito chaku msanja. Mr. Flama muli bwanji muli pati mkuendera pati. Nyamato wakuthyola amene chauko. Ananga Christopher Yohane muli bwanji abwana ndupaseni moni kuchokeranso ku Mufulu North. Moyang'anizana ndi Kweza Station. Nyamato apa mulanja amene kumama konza magali moto konko ku Soweto. Ife kusirira kumuzi kuno ndi akuti kuzula makutu. Tikapita kugula fetereza ndi akuti kuzula makutu. Muzititumizira ndrama zotigule fetereza. Makalaliki samva chisoni, mafumu samva chisoni, kuesera kuauza polisa jeso mbava. Angoti kuzula makutu basi. Kukoma kwa munthu osauka kuli kumwamba basi, ngatiso kumwambako kuli so bwino. Nanga si vuto lake kumwambako ife sinafike kweya.
ndeti mati mwina osauka ife tikanjoya kumwamba koma vuto lake kumwamba kosidafikeko mtima sukuta mapeto ake sokafika kumwamba komva kuno ndiye kuli ntchito kuposa dziko lapansi mtima sukuta wapabanja kusilira wakubara kusilira wapabanja madabu ali mupite uko mmene munkapangira dziko lapansi ino mpite uko muzikadula zipika uko tifuna tizisongozera gahena iyi mtima sukuta gahena imene ikudikira chimwendo pano kusilira wagalimoto kusilira ndege zose mtima sukuta Banjali katachi sabe kusale kusiweru wachemwa tendeli moze musandisiendeka pano pa radio lomo sabe kusale kusiweru inu wachimwene ndanena ndati mwina ukhoza kumakonzekera kuti ayi nefefe tikasangala kumwamba anthu osauka ife sabe kusale banjali kata kafuka kuja bambo akukuza ali mvula kuno ikumavuta kwambiri kuti dziko lapansi igwe nditatiye muzikagubuduza madramu ulindachita bwino ngasiyana naye pite uko mukagubuduze madramu anzanu anabwera kale atopa muthirire dera lija likusowa mvula lija aya ife anthu osauka ifefefe kumwamba ndiye chathu chiliko ngasiyana naye samale kwambiri usabe kusale banjali kata ino kuziko uzabwererana achemwali wangu usabe kusale ndi mayankhula kunena kuti makalalikiwa mabwana awo ndi ma MP omwewa kuziko makalalikiwa mabwana awo ndi omwewa antalewa ndi chifukwa chake mwaone sakuchita mantha sakuwachosa ntchito ife amunyanani tabwera pano kuzanena pano kuyankhula kuti koma makalalikiwa sakugulitsa bwino fetereza fetereza yakutigulitsira pa mtengo wa 70,000 palibe chimene chikuchitika kusonza kuti makalalikiwa ma MP wa ndiye mabwana awo andalewa ndiye mabwana awo musamale kwambiri kalaliki wa mtundu wanji kumuneneza muno ni mulungu koma makalaliki osamva pitani kwathu kumachinga kumukaone anthu mmene akugulitsira fetereza mpite kwathu kumulanje chakwambiza uko mukaone anthu mmene akugulira fetereza mpite kwathu kuphalombe uko mukafike pa walumapo mukaone mmene anthu akuzunzikira tikayankhula choncho kuyankhidwa uko ayi antale dziko lyadalikhalira basi koma Mr. Nkulukuta moyo iye atafunisisa kuti china chilichonse chiyende bwino koma makalaliki mpava za wanthu kapitani mukaone kwathu kwana mbazo chakuphalombe uko mmene anthu akuzunzikira chakwankhulambe uko kusiyana naye kazi zakafula ya uja kuli kupenguzana kusapenguzane banjali kata ino kuziko kuzabwererana achemwali wangu kusapenguzane banjali kata ino kuziko kuzabwererana achimwene wanga ino kuziko ino kuziko Simakala kama nyazi mutabwererana amasekati yanjwe amuna mukati safari kaujale rumwe bwererana bwanji ndipereke mmoni kwa mzanga wa kalekale Jonathan Namiwa kuchokeranso uko ku South Africa kazi mukati ukuza kwambaza ujale rumwe bwererana mnyamata wa mwana miwa umo chakutyolo kumene ndipereke mmoni kwa Mr. Piliwa chakumidima chakuphalombe uko kumidima kumulomba kwina kwake kumachedwa kumidima nimadusa mwakazembe kwathu kumene kuphalombe ati kodi munyananewe talongosoka bwino kwanu nkuti
muli bwanja afumu akazembe mundipasira anyamata onse akumidima chinapiriwa anzanga amene ndipereka nsomoni pa trading pa Mulomba mundipasira anyamata onse amashopu achina Herenimo mwauze moni ndi anzanga amene Kufuna za seriously, nikufuna lavu yeni Kusiwa chinyamata sikina kutere Kumago mpore modu Imadana nizo luba Usaranya lazimene sukatitu Munyanane road ine ndipereka somoni kwa Mr. Nengolo Chuchipa fumireza pa Mulomba pamene Nambola mabaji Mr. Kiungu muli bwanji Mabaji Sinifuna nsifutika ine Mamuna niri naye Nisafere kusata Kutima yo ambiri wasamakura Ufa mamukura zofara Bajeti rao nitu ndipereka somoni kwa Mr. Miopo Kambwanga amene Nisama kapangari ngani Chikondi limaone serana Chikondi angomva zote akuti mwamenyedwa Chikondi limaone achinyamata masiku ano alibe mantha ya mpaka kukumenyani bambo anga munthu wankulu ngati ino ndikanaya nikapazuwa koma nangu asiya tikamadya chambachi tizidya bwino kwambiri tizidya bwino chambachi tikamanena kuti nkhaza zikuchuluka kwambiri kwa akuluakulu timanena ngati zimenezi bwanji ngati anakulakwirani bwanji okambirana nawo zinandibowa kwambiri muli bwanja time nema ndopaseni moni kusongani kuzomba kumeneko ndatulukira sopano kuzomba siku kuyenda bwino kuno kuzomba kusongani ya nkhani ya Ferreza siku kuyenda bwino Munyanane road na mwazuka bwanji aboma ni mafuna ndikuuzeni kunena kuti nkhani za Ferreza sizi kuyenda bwino makalaliki ndi zisiru za makalaliki zikutibera muzimu tikayankhula ife Munyanane tikuzowa kunena kuti inu aboma mmamva koma tikazamba kuti kwanani chifukwa ife tosetiza kuthira moni tizikuuzani chilungamo chifukwa tizamba kukutchulani inu aboma chimozi wanu kuwamba kukutukwanani chifukwa simukumva ife zinu manyengereratu ati chifukwa choti ati akuendesa boma linda DPP ndi Munyanane sanga atukwaneya tikhoza kutukwanani nonse nkubalalisani kumeneko chifukwa makalaliki anu amene mwalemba ntchito kuwapasa ntchito kugulisa Ferreza akuzuza kwambiri anu ndiye zonse zitafufuza taona kuti ayi ndi makalaliki anu amene wandale inu yomwe atenga nkukhala abale anu ndiye pashombo mutisamale mapeto ake tichimwazapo tu ife chipanichi osati ife tinavotera kuti ife tizizuzika ya tikamapita kugula Ferreza Mr. Nkulukuta moyo wakamba kale kunena kuti wina aliyense apindule bwino koma sopano inu antale inu antale samaletu ari mwekweze volume kaya DJ Munyanane wafika pa radio mwekweze volume ifanye ule sarana ini mpaka shmanyasha Asimai anafula sitenje na wasibango anafula maekete akuti timpire mwana wa Davide wosana
ngati kumwamba anthu osauka azikasangalala kumene. Tikakangoti tafika pa chipata cholowera kumwamba, ineyo nsaname munyanane ndikayima kayi pa chipata, ndikaonesese bwinobwino, ndikaone kuti kodi makalaliki okubawa akadusaso pa chipata chake chomwechi. Ngati ati akaduse ndikamuza muno kuti ambuye chonde uyu abwerere uyu kalaliki uyu abwerere uyu. Amatibera ma 70,000 afeteleza. Nafeso tutikanena mwano tikayankhula chipongwe chifukwa ife nafeso Mulungu akutiwerengera kumwambako. Titayima pa chipata baba, mwang'ana chimwendo mbanda mutu waukulu chakubwera lichema kuti ambuye uyuso uyu alowere uko. Ndi amene akamutukwana Peter Muthalika uja kumati ati Peter Muthalika ndonyasa ambuye chonde uyu alowere uko. Ndikayima pa chipata ine. Nanga si majaji aziko lapansi akukondera kwambiri. Majaji akuno kumalawi aziko lapansiwa, majaji akuno kumalawi tinene chilungamo akukhotesa chilungamo. Tisanyengerere ya ngakhalolo tasintha boma koma majaji wansaname ya majaji panopa ndi alo waziphuphu, ndipo majaji ndi akuba, ndipo akumanga nyumba, ndipo ndi akukwatira akunyenga. Majaji akuno kumalawi akukhotesa chilungamo. Judiciary akuno kumalawi siri bwino ya ndi anthu osauka basi, anthu osauka koma andale. Judiciary yakuno anthu andale simapasa ujeni ya simapasa chiweruzo cha bwino ya. Maudindo onse kumwamba akakhalanga. Majaji akuba kuno kumalawi, judiciary yakuno yakumalawi yokubai kumwamba kundikaonesana nao ndizikati mwati awati ndi andani a justice ndani kuti tapitiseni uko azikakumba ujeni doterote azimaya amimba azidia. Ndizikayankha chipongwe kwa basi kumwamba, ndizikayankha mwano kwa basi, ndizikangoti wodi apa ndiduse ntacho mwe chimwendo kuntambira ndaka mwe kunkuyu kuntambira bama munyanane ndinuyo ya munyanane dusani. Mulibwanji kumulanje kwambisa ndikupaseni maoni kwa mkhoviwa, mulibwanji kwa malota, mulibwanji kwa marepwete, mulibwanji ndikupaseni somoni osa iwalanso kwa kabula, muliko bwanji kumene kwa chinya pabali apa mulipo bwanji kwa Misuli, mulibwanji ndikupaseni moni kwa Matipwiri, muliko bwanji mukwathu mene mwefeta ponda mene mukwa Mtata ndikupaseni moni, muliko bwanji nanga kwa Muhiya, muli bwanji agrupu ambiza, mulipo bwanji pamene panangodusa. Mundipasire Matthews Maganga Nyamata wako nkuno kwathu kwa mbiza. Nanga kwa Molande, muliko bwanji ndimalize kuimba kumene kubwanji Munyanane
Rodi ne bwanji muntelole kuti tishiyane pamene pa blessings malingamoyo muli bwanji. Adadi abwera muli bwanji. Ndifikenso pa mulambani pase mzanga wena mwi wala kwambiri likeya ometa. Muli bwanji alikeya ometa. Makunyadirani. Mawa ndikhala ndiupereka moni anthu onse apakokolo apa. Ndizambira pawaluma pakokolo mpaka na pasokolo apo. Kupereka moni kukafika mpaka na mboma Mphalombe. Kazungulira mpaka na ku Holy Family. Uyo ndikachoka pamenepo ndiye kuti ndikapereka moni paka Mbenje Trading kenaka pa Mwana Mlanje chakumulanje kumeneko. Ndikachoka pamenepo ndikafikanso cha Pamango ndizayamba Pamango apa. Kenaka ndikapereka moni pa Mwana Mlanje uyo mchitakale. Ndikafika mpaka na Palikhubula. Ndikachoka Palikhubula ndiye kuti ndikatuluka pa Chitakale. Kupereka moni kenaka ndizamba kubwerera uyo ndizadusanso apa ndizafikanso cha Pankhonya. Ndatoka Pankhonya uyo pa Chisitu ndikaperekanso moni pamenepa. Kenaka ndizafika pa Chinakanaka. Kenaka ndizayikwera pa Chinakanaka malo moti ndidusa midima makamaka ndizadusa midima. Duse pa mkando uyo ndizipita mtawuni. Ndikhalire pompo mawa pamene lachisanu ndizakhala ndili mmango chimboma. Kapereka moni kwa Mbaluku pakana ndikaduse makanjira yonse paka nkafike pa mango chitanofu. Kapereka moni monsemo kwa pasa moni mafumu. Ndikafika mpaka na kwa Ntagaluka. Kapereka moni kumene kwa Ntagaluka. Mwanji tisiyane pamene munali ndine wa DJ Rodi ne Munyanane ndapita.